Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ co caˇ ve bon lawˉ k'awꞈ peu ve awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui line hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˉ k'awꞈ peu chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le bon lawˉ k'awꞈ peu k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˉ k'awꞈ peu ve maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ le. Awˉ lawˉ peu ngaˬ hui Awˉ lawˉ peu liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ Shawˉ pawꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ geh k'a le. Ngaˬ hui shawˉ pawꞈ hk'aˬ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve naˍ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui co caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shawˉ pawꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ. Ha lehˬ tuˬ naˍ, g'a dawˇ haꞈ tuˬ naˍ, dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. A shu htaꞈ ngaˬ hui g'a va tuˬ le. Yeˍsuˆ, daꞈ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve mehˆ g'uˇ htaꞈ yawˇ shiˆ baˬ laˇ. Dawˇ law kuiˬ g'a tuˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Teˇ nyi le yawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve co ha bon dawˇ law kuiˬ. Ngaˬ geh yawˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai ve htawˇ, dawˇ haꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'a k'ai hpehꞈ-aw. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo htaꞈ ma te piˇ tuˬ loˍ ve le k'o, A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A pa G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ sheh yuˬ laˇ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ ngaˬ bon kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ bon daꞈ jaˇ ve g'aˇ va kuiˬ cawˬ. Dawˇ haꞈ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ tawˇ taˍ maˇ g'a. Ngaˬ co ha awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve co ha bon dawˇ law kuiˬ. Ngaˬ geh yawˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai ve htawˇ, dawˇ haꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'a k'ai hpehꞈ-aw. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve co ha bon dawˇ law kuiˬ. Ngaˬ geh yawˇ chehˇ ve k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai ve htawˇ, dawˇ haꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'a k'ai hpehꞈ-aw. Yawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ laˇ k'o le, dawˇ haꞈ kawˆ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ ce. Ngaˬ hui hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo kaꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ သုည k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ teˇ geh k'a le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh maˇ chehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ zero teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ သုည teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh k'awꞈ caˇ leh k'a k'ai shaˍ. Zuhꞈ mehˍ dawˬ leh teˇ geh tawˆ leh, သုည ဖြစ်ဖြစ်သော ထောက်ခံနိုင်သည်။ စေခိုင်းသောအမှုတော်ထမ်းရွက်ဖို့လိုပြီ။ အတားအဆီးတွေကို ရင်ဆိုင်ဖို့ရန်၊ မုန်တိုင်းလှိုင်းလုံးကြီးတွေ ကျော်လွန်ရန်၊ ခွန်အားများယူ၍ တို့ရဲရင့်ကြပါစို့။ အောင်မြင်ခြင်းကို ထား၍ သိမ်းပိုက်ရယူဖို့ အချိန်ရောက်ပြီ။ ငါတို့များ အာရုံရဲရင့်ကြပါစို့။ သမ္မာတရားအတိုင်းသာ လမ်းလျှောက်သက်ရှင်ရင် သခင်ဘုရားသည် ကတိတော်ထားရာပြည်ကို သိမ်းပိုက်စေမည်။ ကိုယ်စွမ်းမဲ့သော်လည်း သခင်သုံးလင် သုညဖြစ်ဖြစ်သော ထောက်ခံနိုင်သည်။ စေခိုင်းသောအမှုတော် ထမ်းရွက်ဖို့လိုပြီ။ အတားအဆီးတွေကို ရင်ဆိုင်ဖို့ရန်၊ မုန်တိုင်းလှိုင်းလုံးကြီးတွေ ကျော်လွန်ရန်၊ ခွန်အားများယူ၍ တို့ရဲရင့်ကြပါစို့။ အောင်မြင်ခြင်းကို ထား၍ သိမ်းပိုက်ရယူဖို့ အချိန်ရောက်ပြီ။ ငါတို့များ အာရုံရဲရင့်ကြပါစို့။ သမ္မာတရားအတိုင်းသာ လမ်းလျှောက်သက်ရှင်ရင် သခင်ဘုရားသည် ကတိတော်ထားရာပြည်ကို သိမ်းပိုက်စေမည်။ အောင်မြင်ခြင်းကို ထား၍ သိမ်းပိုက်ရယူဖို့ အချိန်ရောက်ပြီ။ ငါတို့များ အာရုံရဲရင့်ကြပါစို့။ သမ္မာတရားအတိုင်းသာ လမ်းလျှောက်သက်ရှင်ရင် သခင်ဘုရားသည် ကတိတော်ထားရာပြည်ကို သိမ်းပိုက်စေမည်။ ကတိတော်ထားရာပြည်ကို သိမ်းပိုက်စေမည်။ Teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˆ ချစ်လို့နေတာ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ huˉ yeˬ g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ le lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha pa taw leh ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. နှလုံးသားတစ်ချက်ခုန်တိုင်း အသက်တစ်ချက်ရှူတိုင်း ကျွန်တော်ရဲ့ဖြစ်တည်ခြင်း ကိုယ်တော်ကြောင့်ပါ။ အဆုံးမဲ့အချစ်တွေနဲ့ ကျွန်တော်အားချစ်နေသူ ဖြောင့်မတ်သောနေရာ ကျွန်တော်ကိုတည်စေသူ သေခြင်းရဲ့တန်ခိုးတွေနဲ့ ချိုးဖျက်ကာအောင်တော်သူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝကို အသက်ရှင်သန်စေ သန့်ရှင်းသောသွေးတော်နဲ့ ကျွန်တော်အသက်ကို သူရွေးယူ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ထပ်တူညီစေ သခင်ရဲ့ချစ်က မခန့်တဲ့စံရည်တွေ chehˇ hk'awꞈ daꞈ, a tehˉ chehˇ sha shu daꞈ, ကျွန်တော်ရဲ့ ဖြစ်တည်ခြင်း ကိုယ်တော်ကြောင့်ပါ။ အဆုံးမဲ့အချစ်တွေနဲ့ ကျွန်တော်အား ချစ်နေသူ၊ ဖြောင့်မတ်သောတရား ကျွန်တော့်ကို တည်စေသူ၊ သေခြင်းရဲ့ တန်ခိုးတွေနဲ့ ချိုးဖျက်ကာ အောင်တော်သူ၊ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝကို အသက်ရှင်သန်စေ၊ သန့်ရှင်းသော သွေးတော်နဲ့ ကျွန်တော့်အသက်ကို သူရွေးယူ၊ သခင်ရဲ့ အချစ်နဲ့ ထပ်တူညီစေ။ သခင်ရဲ့ အချစ်က ပန်းကန်တဲ့ စမ်းရေတွေ အေးသလို၊ သခင်ရဲ့ အချစ်က ကျွန်တော့်ကို နွေးထွေးစေတာ။ ကျွန်တော်ရဲ့ အပြစ်ထက် သခင်ရဲ့ မေတ္တာ အလွန်ကြီးမား။ ကျွန်တော့် အချစ်တွေထက် သခင်ရဲ့ အချစ်က ပိုတာ ချစ်လို့နေတာ။ သခင်ရဲ့ မေတ္တာ ပျားရည်ထက် ချိုမြင့်လို့တာ။ သခင်ရဲ့ မေတ္တာ နောက်ပြန်မဆုတ်ယုတ်ဘူး။ သခင်ရဲ့ အချစ်က နေ့ရက်တိုင်း ရှင်သန်လို့နေ။ သခင်ရဲ့ အချစ်က ကျွန်တော်ရဲ့ သေဖွယ်ရာကြောင့် ကျွန်တော် ချစ်ဆိုရ။ ကျွန်တော့် အပြစ်တွေထက် သခင်ရဲ့ အချစ်က ပိုပြီး ချစ်လို့နေတာ။ Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh chehˇ taˍ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nyiˇ taw teˇ taw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve a siˍ zinˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'oˆ nawˬ sheh yoˬ. Peuˬ nyi haꞈ shaˉ la tuˬ teˇ g'aˇ teˇ ve htaꞈ k'aoˍ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ peuˬ leh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve siˉ mawˇ htoꞈ g'aw k'a leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ juˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hkawˇ teˇ geh co caˇ piˇ-a yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hkawˇ chi aꞈ leh kaˇ piˇ-a yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ. laˬ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ hanˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yuˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaˇ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve shiˉ loˍ teˇ nyi sheh ca e neh naw. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'a laˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, Tawˇ hkawˇ tawˇ naˉ ve leh ka naˉ ve teˇ ka naˉ suhˍ suhˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˇ yaˇ ve loˬ. Chaw luˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ cuˇ yiˍ htaꞈ taˍ uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ leh henˇ tuˬ kaꞈ maˇ te gaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ teˇ hpaˍ hteˇ jaˇ leh yawˇ te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh 33 pawˆ biˇ Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ awˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ 112 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ hkawˇ, daꞈ ve chaw teˇ pawˆ kaꞈ shawˉ k'ai tuˬ maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ shu hk'aw htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ naˉ ve leh ka naˉ ve 15 ka naˉ ehˉ teˇ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve tawˇ nyi leh yawˇ ve teˇ ceuˬ leh nyi ma suhˉ ve htaꞈ na leh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ heh chaw yawˇ piˇ ve tawˇ leh teˇ leh nyi ma k'awꞈ suhˉ la piˇ ve yoˬ. 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve lehˬ awˬ taw ehˉ nyi, teˇ nyi le le ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hk'aw daꞈ ve Leˍmuˍeˍlaˆ. Chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'aw daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ awˬ ha 16. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ caˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 4, kaˉ naˆ ehˉ 7 te leh 11, 16, 18 leh 20 hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ. Shonˇ shehˆ hk'aˬ lonˉ te, ဒီကမ္ဘာလောကကြီးထဲမှာ သတိထားလမ်းလျှောက်သွားနေလဲ။ ဝမ်းနည်းခြင်းဝေဒနာများ ဘဝနဲ့နိုင်လို့ရဲ့ကြုံတွေ့ရပြီ။ အိုအဆုံးသတ်မလာတဲ့ အခြေအနေမျိုးမှာ ဒုက္ခနဲ့ကြုံဆုံသောအသက်တာ လောတမရှိတဲ့ လင်ငယ်လေးမဖြစ်လိုပါ။ ကျွန်ုပ်ပြုခဲ့သမျှချိန်တိုင်းမှာ ကျွန်ုပ်လုပ်ခဲ့သမျှချိန်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်နဲ့နီးစပ်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်နဲ့နီးစပ်ပါ။ ကိုယ်တော်နဲ့နီးစပ်ပါ။ ဘဝရဲ့သံသရာခရီးကြမ်းလမ်းမှာ ဒုက္ခရှိနေချိန် သုခရှိနေချိန် ကိုယ်တော်နဲ့အနီးစပ်ဆုံး လူသားတစ်ယောက်ဖြစ်စေပါ။ ရှုပ်ယှက်ခတ်လွန်းတဲ့ ဒီကမ္ဘာလောကကြီးထဲမှာ သတိထားလမ်းလျှောက်သွားနေလဲ။ ဝမ်းနည်းခြင်းဝေဒနာများ ဘဝနဲ့နိုင်လို့ရဲ့ကြုံတွေ့ရပြီ။ အိုအဆုံးသတ်မလာတဲ့ အခြေအနေမျိုးမှာ ဒုက္ခနဲ့ကြုံဆုံသောအသက်တာ လောတမရှိတဲ့ လင်ငယ်လေးမဖြစ်လိုပါ။ ကျွန်ုပ်ပြုခဲ့သမျှချိန်တိုင်းမှာ ကျွန်ုပ်လုပ်ခဲ့သမျှချိန်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်နဲ့နီးစပ်တော်မူပါ။ ကိုယ်တော်နဲ့နီးစပ်ပါ။ ကိုယ်တော်နဲ့နီးစပ်ပါ။ ဘဝရဲ့သံသရာခရီးကြမ်းလမ်းမှာ ဒုက္ခရှိနေချိန် သုခရှိနေချိန် ကိုယ်တော်နဲ့အနီးစပ်ဆုံး လူသားတစ်ယောက်ဖြစ်စေပါ။ ကိုယ်တော်နဲ့နီးစပ်ပါ။ ကိုယ်တော်နဲ့နီးစပ်ပါ။ ဘဝရဲ့သံသရာခရီးကြမ်းလမ်းမှာ ဒုက္ခရှိနေချိန် သုခရှိနေချိန် ကိုယ်တော်နဲ့အနီးစပ်ဆုံး လူသားတစ်ယောက်ဖြစ်စေပါ။ ကိုယ်တော်နဲ့အနီးစပ်ဆုံး လူသားကျွန်ုပ်ဖြစ်စေပါ။ Teˇ geh hpu taˇ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a pehˇ shaˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, hiˉ naˇ daˇ suhˍ teˇ tcuh tcuh laˇ ve bon bon jaˇ. Daꞈ kehˬ ve bon lo bon bon htaˇ, shaw nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e, taˇ tuˬ laꞈ shaw teˇ hpaˍ taˇ laˇ taˇ peuˬ, i jaˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ ve htawˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ pa mvuh htaꞈ peuˬ leh chehˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. A beuꞈ hk'ai ve Yuˇdaꞈ taˍ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, piˇ g'awˬ nyiˇ lehˬ ngaˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Piˇ g'awˬ nyiˇ awˬ hk'e leh, teˇ nyi hk'e htaˇ k'ai leh, nawˉ po hk'aw k'oˆ ce loꞈ e sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, laꞈ sheh hkaˇ laˇ hkaˇ laˇ te leh, laꞈ sheh hkaˇ laˇ hkaˇ laˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ehˉ awˬ hk'e leh mawˬ sheˍ leh, aˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˆ ce piˇ ve ceˇ. Aˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˆ ce piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, piˇ g'awˬ nyiˇ kaꞈ aˉ hpaꞈ hk'aw gaˆ taˆ sheˍ leh, teˇ hkui hk'e htaˇ mvuhˇ haw meuˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ haw meuˆ leh, oˇ awˬ jaˇ pawˆ gaˬ sheˍ leh gaˆ taˆ leh, ngaˬ ehˉ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ nawˬ haˍ kuiˬ cawˬ k'awꞈ gaˬ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi hk'e htaˇ, shaˍ bawˆ paˍ awˬ hk'e leh, Shaˍ bawˆ paˍ awˬ hk'e leh ngaˇ ehˉ htaꞈ bawˆ a yuˬ teˇ caˇ htaˇ, piˇ g'awˬ nyiˇ awˬ hk'e cheꞈ hpehˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh shaˍ bawˆ paˍ kaꞈ kuˬ heˆ sheˍ leh ngaˇ ehˉ awˬ hk'e hpaw e ve ceˇ. A pu ehˉ lehˬ hk'e maˇ heˆ tiˉ yoˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ g'awˬ nyiˇ leh ngaˇ ehˉ htaꞈ nyi leh hiˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ gu a veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 21, Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, g'awˬ sheh yuˬ peuˬ laˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkawnˍ yaˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui siˉ awˬ hoˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ ma htaꞈ maˇ k'oˆ le, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'aˇ liˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peu bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ htaw htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh a loˉ g'a ve le, teˇ mi nawˇ la kaꞈ g'aw g'a ve Liꞈ hpu taw ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu taw ehˉ chi teˇ taw ehˉ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu taw teˇ taw hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e awˬ lawn lonˉ te leh henˇ yuˬ gaˇ ve le k'o k'o, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo le, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi biˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ ve law k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caw zuhˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ ve k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve leh le, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haiˬ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon le, haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˉ ve 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui haiˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haiˬ ve awˬ ceuˬ meh aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui chaw maˇ oˬ ve le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo cawˬ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ meh aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'o k'o, haiˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ leh, haiˬ ve awˬ chawˇ maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le g'a k'oˆ k'o, haiˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ naˉ peuˬ k'o, haiˬ ve kanˉ maˇ daꞈ ve kanˉ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve mawˇ yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui geh lo cawˬ a laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui lehˬ le, ngaˬ hui kaꞈ haiˬ ve chaw hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui a G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aˬ leh, haiˬ ve htaꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ a loˍ cawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ te leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ paˇ lo maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, maˇ daꞈ ve yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve kanˉ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ a laˇ ve law k'o le, ngaˬ hui lehˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le chaw yehˇ caˇ maˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ ehˉ kaꞈ ngaˬ hui a g'aˇ maˇ va g'a ve yoˬ le. Shu ngaˬ hui htaꞈ yehˇ caˇ maˇ g'a ve awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ k'ai g'a puiˉ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ te puiˉ, maˇ caˇ puiˉ, haiˬ ve awˬ chawˇ aꞈ kaꞈ maˇ te puiˉ, haiˬ ve mawˇ hkui mawˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ puiˉ, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ sheˍ htaˇ k'o le, tawˇ yaw sha jaˇ, liꞈ maˍ jaˇ, awˬ pa awˬ e hkawˇ kaꞈ na puiˉ jaˇ, shinˉ nyi k'o kaꞈ bon yehˬ kaꞈ taˆ caˍ jaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˉ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˇ loꞈ e puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi haiˬ ve awˬ ceuˬ chi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hkawˇ kaꞈ maˇ na gaˇ-oˬ mehˍ le. Awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ le, Chi teˇ hpaˍ ve tawˇ htaꞈ maˇ na gaˇ-oˬ le. Teˇ peuˬ k'oˆ piˇ-a k'o, awˇ ngaˇ peuˬ 10 peuˬ ngaˬ hui shaˍ hk'awꞈ puiˉ laˇ ve yoˬ le. Haiˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ chehˇ naˉ le, ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui awˬ pon a yiˆ uiˍ jaˇ ve lehˬ le, ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, a shu yawˇ hk'aw yawˇ tiˉ chehˇ htaˇ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o a cehˇ kaꞈ maˇ te puiˉ, maˇ caˇ puiˉ, maˇ dawˬ puiˉ htawˇ kaꞈ le, maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a te heuˆ-e ve g'a pawˇ heuˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ chawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'ai puiˉ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ le, maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o le, ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ awˬ pon g'a piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o le, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi chi ve awˬ hk'aˬ lehˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le shiˍ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ ve chi awˬ hk'aˬ lehˬ, yaˇ nehˬ ceh laˇ, chaw mawˇ ceh laˇ, yaˇ ehˉ ceh laˇ k'oˆ k'o le, chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi awˬ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ maˇ fuiˍ naˉ neˬ, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi htaꞈ le dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh dawˇ-a ve hk'e le kanˉ te g'a ve laˇ. Maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui liꞈ henˇ ve meh liꞈ g'a puiˉ jaˇ laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a ciˉ kaꞈ maˇ caˇ daꞈ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ oˬ ve le, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ shaˉ, maˇ daꞈ ve awˬ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceuˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui lehˬ chi hk'e ve htaꞈ k'o leuˆ baˬ leh le, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ ve yoˬ le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui gu pa tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui shu mawˇ hk'awˇ ve le, shu aꞈ hiˍ caˇ ve, baˆ ca nyiˉ caˇ ve, shu nyi ma, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e ve kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le, yehˇ puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ le sho k'ai tcuh htaˇ hk'a gaˬ le, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ leh k'ai htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Awˬ nu teˇ maˬ k'o le, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve tiˉ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve chaw lehˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui peˬ pa g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi awˬ hk'a lehˬ le, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˇ haꞈ yuˬ mehˍ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˇ te toˇ le. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ cawˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ sheˍ le. Daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ, daꞈ ve kanˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ Caˍ hpu leh Caˍ naˆ k'oˆ ve awˬ chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yuˇ nehˬ chi awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ceˇ. Sunday school henˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh chi nehˇ htaˇ taˍ leh le awˬ chawˇ te daꞈ la ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le Sunday school henˇ ve yoˬ, bon yehˬ k'ai ve bon yehˬ taˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh liꞈ kaꞈ henˇ laˬ leh teˇ hk'awꞈ k'o teˇ taˇ a shu yawˇ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e le awˬ taˇ teˇ hpaˍ g'a la ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yuˇ nehˬ Caˍ hpu leh Caˍ naˆ chi nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi yaˇ nehˬ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le peu daꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yuˇ nehˬ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve kaꞈ, yuˇ nehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ meh hk'a shuˍ maˇ k'ai leh peu daꞈ k'ai ve le k'oˆ k'o, yuˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Caˍ naˆ chi le yawˇ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve htawˇ le yawˇ chi chi nehˇ htaˇ taˍ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ jawˬ chehˇ ve htawˇ le yawˇ maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi yaˇ nehˬ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ chawˇ caꞈ hpu a awˬ chawˇ maˇ te-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ awˬ geh lo le maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ yawˇ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le. Maˇ daꞈ ve kanˉ te ve, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ ve le, nyi ma sha tuˬ awˬ pon maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve naˉ, chi hk'e ve chaw htaꞈ caꞈ naˆ chi awˬ chawˇ te ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ caꞈ hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh le, caꞈ hpu k'oˆ ve hk'a shuˍ yawˇ nyi ma kaꞈ daꞈ jaˇ ceˇ, nyi ma kaꞈ hpu jaˇ kehˬ jaˇ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o yawˇ maˇ dawˇ cawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ awˬ chawˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ nyi ma chi nehˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh Sunday school henˇ laˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ daꞈ ve te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a henˇ a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a henˇ a ve chi htaꞈ pa taw nawˬ kaꞈ bon yehˬ awˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ laˬ leh ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te a hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh hk'e kaꞈ caꞈ naˆ chi maˇ na ceˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ na-o ceˇ. Yawˇ chi hk'e te leh teˇ hk'awꞈ teˇ taˇ hk'e te henˇ taˆ e leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ awˬ chawˇ caꞈ hpu chi awˬ hk'e leh le liꞈ coˇ caˇ coˇ caˇ leh yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e le cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ chawˇ caꞈ naˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ geh lo tiˉ yawˇ chehˇ ve pa taw le chaw hk'awˇ chaw naˆ lonˉ hpehꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh le, shu mawˇ hk'awˇ jaˇ leh shu htaꞈ yaꞈ tuˬ tiˉ te ve pa taw le awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu leh teˇ co e htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh g'a suh taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve leh le ngaˬ hui awˬ chawˇ te ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve law k'o, ngaˬ hui kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui a shaꞈ g'a leh k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 37, kaˉ naˉ ehˉ 39 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ ehˉ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ le, yawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ le hk'aˬ hk'e taw gaˬ la kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, haiˬ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ pawˆ le le, Yoˇsehꞈ ehˉ chi awˬ hk'a leh le G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh yawˇ te hk'awꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve le, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ leh meuˇ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ taˉ htawˇ kaꞈ le, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˇ caˇ piˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi awˬ hk'a leh le haiˬ ve htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh te hk'awꞈ piˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ ehˉ chehˇ kuiˬ chehˇ a nyi le, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui a chi taw taw, ngaˬ chi taw taw taˇ kaˍ paˍ geh k'awꞈ hawˉ caˇ laˇ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ beˬ piˇ ve, chi hk'e ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, chi hk'e g'a hkanˍ taˉ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa leh yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ca vuiˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'a leh oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ le, yawˇ awˬ pon te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ gaˇ kaꞈ yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, yawˇ tiˇ pehˍ gaˇ kaꞈ le, yawˇ ciˍ yaꞈ gaˇ kaꞈ yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ ehˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, maˇ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te hk'awꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Daˍyeˍlaˆ htawˇ kaꞈ le yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ shu maˇ naˬ loˍ ve le, shu nyi bawˬ leh hk'aˬ nyiˇ pawˆ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ gaˬ tuˬ coˇ caˇ leh te htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e awˬ haiˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ haiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, awˬ haiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ leh daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh te hk'awꞈ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'a leh daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve leh le, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hkehˉ taˍ teˇ taˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ hkehˉ taˍ teˇ taˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hkehˉ taˍ oˇ ve chi awˬ hk'a leh yawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon le, shu nyiˉ tiꞈ a leh tsuhˆ tiꞈ a leh bvuhꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hkehˉ taˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ shu nyiˉ yaꞈ leh laꞈ sheh nyiˉ tiˍ yaꞈ leh le g'aˇ leh bvuhꞈ htaˇ leh liꞈ mehˆ tawˆ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shu tsuhˇ tiꞈ taˍ laˇ ve le, siˉ kaˇ teh taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ saˍ laꞈ shaˉ maˇ awˬ pa awˬ e ve siˉ kaˇ teh laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ leh, ngaˬ hui uiˍ la ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ le daꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hkehˉ taˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le bvuhꞈ bvuhꞈ peuˬ leh leh a laˇ k'o le, teˇ pawˆ hkehˉ taˍ che tuˬ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ baꞈ che ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a lehˬ le, ngaˬ hui maˇ yehˇ ve law k'o awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma shaˍ puiˉ a kaꞈ le ngaˬ hui maˇ yehˇ ve law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkehˉ taˍ chi awˬ hk'a lehˬ bvuhꞈ leh leh ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ baꞈ che leh k'awꞈ yehˇ ve law k'o, liꞈ mehˆ maˇ maˇ bvuhꞈ g'a ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ kaꞈ le ngaˬ hui shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ yehˇ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ cuˇ yiˍ maˇ maˇ shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, hkehˉ taˍ chi awˬ hk'a lehˬ yawˇ htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le liꞈ mehˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon nyiˉ tiˍ a leh g'a bvuhꞈ ve yoˬ ceˇ. Shu nyiˉ tiˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve naˉ neˬ, chi ve awˬ hk'a lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'a lehˬ awˬ bon cawˬ ve kanˉ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ maˇ yuˬ tawˆ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hkehˉ taˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'a lehˬ yawˇ awˬ hk'aw hkehˉ hpehˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Liꞈ mehˆ teˇ mehˆ bvuhꞈ hpiˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui maˇ cawˇ law k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'a lehˬ hkehˉ hpehˇ te leh k'awꞈ hpehˇ baˬ leh awˬ suhˉ k'awꞈ bvuhꞈ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ le, saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ a taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ le, maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. A shu kaꞈ le yaꞈ jaw ve hpiˆ jaw ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hpiˆ kuiˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui hk'awꞈ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw keu a leh nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ hpiˆ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui gu pa leh le hkehˉ hpehˇ hk'a shuˍ hpehˇ baˬ leh ngaˬ hui awˬ suhˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ peˬ pa tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpiˇ a yaꞈ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ le ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ shiˆ baˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˇ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ hkehˉ taˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ hk'aw lo hkehˉ saˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'a lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hkehˉ saˍ leh maˇ cawˬ a laˇ k'o, yawˇ bvuhꞈ kaꞈ maˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ve awˬ to daꞈ kaꞈ le ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma chi awˬ hk'a lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'a lehˬ nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ htaˇ leh ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui bvuhꞈ tawˆ g'a leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ awˬ bon piˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hkehˉ taˍ teˇ taˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ lawn ehˉ ngaˇ lawn htaꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ chawˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a veuˬ le. Maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh, haiˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ baˬ taˉ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ te a veuˬ. Maˇ daꞈ ve mawˇ yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a veuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ piˇ leh le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, haiˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui geh lo hk'aˬ ma gaˬ la kaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve le, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh cuˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui lehˬ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'aˇ g'aˇ nuˇ keunˍ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve nawˬ ve hkui paˇ lo laˬ leh nawˬ geh lo bon lawˬ bon hkawˇ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shu htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve tuˬ ve hkanˍ ve a shaꞈ g'a sho ve suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ g'a hpu chehˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ ve caˍ laˇ taw laˇ hpfuhˇ laˇ deh laˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce laˇ ve, a shu yawˇ haꞈ ve miˇ yaˇ geh teˇ geh, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ saˍ laꞈ shaˉ maˇ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ chi geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ ce laˇ ve pon awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ kehˬ la ve a htaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ awˬ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a te peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve yaˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ htawˇ, nawˬ k'awꞈ g'uˬ sheh yuˬ peuˬ laˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ a k'a nawˬ geh lo bon lawˬ bon hkawˇ ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve, nawˬ mehˆ nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ awˬ suhˍ lo ngaˬ hui g'a te k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a te taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ mehˆ awˬ suhˍ lo awˬ shaˉ oˇ ve taˇ tuˬ hk'a shuˍ nawˬ shawˍ leh nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ mehˆ awˬ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ teˇ yanˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve hk'e awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ ga laˇ sheˍ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, seˇ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a yeˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a naˬ g'a yeˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo g'a naˬ g'a yeˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le geh lo nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ g'a dawˬ g'a juˆ g'a yehˇ g'a caˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, awˬ yanˇ ngeh chaweh k'awꞈ na la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. Tuꞈ chehˇ kaꞈ chehˇ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve, lawˬ caˇ lawˬ lehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le geh lo htawˇ, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ lonˉ chi htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ pon yehˇ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Ceuˇ caˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve a pfuhˍ a pi htaꞈ taˍ leh, a shaꞈ i jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, suhˍ hpawˇ htawˇ k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ceuˇ caˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ ve nawˬ ve yawˬ shehˍ hpaˇ yawˬ shehˍ ma committee bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le geh lo htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon chi aꞈ kehˉ leuˉ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ pon chi aꞈ g'a ve, nawˬ ve yawˬ shehˍ hpaˇ yawˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh le, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ a mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ a daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shu yawˇ puiˉ taˍ ve ceuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ na teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui a shuˍ sehˍ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo le, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve a poˍ hk'ai ve leh, shi tawˇ hkawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ le, g'a ga liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve shaˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. KLBA yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ paˉ awˬ te leh le liꞈ tawˆ la taˍ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh k'a eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Liꞈ hkawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ le, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve liꞈ hkawˇ le, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh k'a eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ leh k'a leh le, eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'a leh awˬ le, liꞈ hkawˇ k'a ve le hk'a dehꞈ maˇ k'a g'a k'oˆ k'o hk'e leh awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ k'a tcuh g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, liꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ hkawˇ ca eˍ daꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ le, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ k'oˆ a le, yawˇ mehˆ to kaꞈ hk'a dehꞈ suh la leh ngaˬ k'uˉ le ngaˬ yawehꞈ suh la leh ca eˍ daꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ lawn hk'a leh awˬ le awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve liꞈ hkawˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, daiˬ te laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ saˍ laꞈ lonˉ kawˇ neˍ riˆ, saˍ laꞈ Daniel Saw leh saˍ ma Muˉ Raˍ leh maˇ heˆ k'o saˍ laꞈ ma Dawˬ Shuˍ Laˆ te a mawˬ le. Chi teˇ hpaˍ daiˬ te laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, awˬ nu teˇ maˬ k'o awˬ nyi chi awˬ hk'a leh awˬ, meˬ ha pa 2 nyi le shiˉ peuˬ 5 nyi hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ chi awˬ mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ, awˬ ti chi awˬ nawˉ nuˇ ceˇ caoˬ meuˇ ceˇ oˇ suˆ le Hkriꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Henry k'oˆ leh le liꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ leh liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyiˇ shehˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, keu taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve nyi ma pfuhˇ ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ca iˍ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ ve liꞈ hkawˇ le bvuhꞈ leh ca iˍ daꞈ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ yawˇ laˆ g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo miˬ bon shaˍ uˉ, a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo dawˇ liꞈ bon, shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ suhˍ nawˬ hk'aˇ lo chehˇ ve yaˇ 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 nehˬ teˇ hpaˍ shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ, KLBA venˇ awˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a ciˉ teˇ naꞈ laˬ leh le, liꞈ hkawˇ taˆ e la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Hkeh Hkeh Htweˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui siˍ yaꞈ iˉ saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma Hkeh Hkeh Htweˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh le a shu yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a mvuh naˍ baꞈ 199.